مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidi. Famaji and Wolimalon Foli, Amrota Koni, Nouroudine TV, la Bella Dinama, 4 semaines in Bignolo, Kalina Betty, Babrolo Mani, à des Kiliko réseaux sociaux, Calbella Dinamfo, Agnès Dumasilo, Dumassimen Benet, ou Corotele, and Sema, Sanwafla, and Moana, Kailaka Bella Dina, Anna Moba, Anna Kutubu, Anna Sheku, Anna Amirul Mumina, Naye El Hazo Cheikh Souleymane Sidi, ambassadeur de la paix pour l'UNESCO en Afrique de l'Ouest, Nouroudine Islam Koni, Woman Sakabale Koni Mobadi, Kayaka Bella Dinam Konako Santan Saba Konkoro, Moba Kona Tebarakanke Goresi Kono Diokono, Fosla Maila Sabatini à la Wiki, Anna Musolo, Amfachamolo, Damana Kunti Kandalo, 4 Demsenoma, Ayokuma Kane Bella Dinam Konya, Kamankairaka Jutil Fenankona, Koanyambulo Koso, Bella Dinam Konda, Flanka Fiafin Domana Maba, Kabeta Kala Jokuninka, 4 Temurgulu Makuka, Anyambulo Bella Dinam Kondo, Ankes Lama de Tupiro, or Kairaka Bella Dinam Kona, Al Nasrona, Ko Anya Watiman Kondo, Bijanko, Bele Kono, Anya Watile Kondo, Nadiki Coronavirus, or like a Saudi, Jamalade Konya, Abaladun Sanin Dute, Kono Benata, Anna Musolo, Altesela, Su, and Telina Mobama, Wati Bella Dinam Kona, Come Alina Bena, Anna Musuman Konimani, Melbona Almaket, Dinklash, Mambale Kondo, Kankan Kartimo, and Rom like in La Bella Dinam Kono, Katrate Kankani, Alamini Superfectan Flama, Dulila Bonek, Kanjaman, the Konokana, Menkunka Jankankana, Alana Mobabra Munkamabi, Haminan Kulukuni Akasia, Udulukuni Denna Kodi, Dulukuni Jankrokodi, Dulukuni Alukana Chamosikunda Bankukuni, Kamaso Move, Anna Musumenuni, Alule Troya Kanchamosidel Kundo, Denna Kuro, Furikel Kukundo, Akasia, Ulukunia Kala Cheikh Souleymane Sidi, Alekunko Bignon, Kabaka, Ambassadeur Lekoindibi, Ambassadeur Conte, Kabaka, Défenseur Lekoindibi, Défenseur Cote, Anna Musumenunu Kamen Makaransu, Anitele, Alako Allah Tegonosi, Akanaka Jibala Sibulama, Okorote de Gredi, Alima Makukun Kalademen Nakuro, Sadin Ulukun Saul Liga Kufomo Koindi, Sadin Ulisabatiam Makauriki, Mabakuna, Défenseur Yamena Uludi, Aliaben Anna Musumenmani, Albona Almaket Dinklash Mambal Lobby, Kanabungi Mobave, Adonika Mafena, Cheikh Souleymane Sidi, Alefrente Sela Su Anitele, Ayokmaka Anna Musumenye, Adidoke Alinyeke, Alhaminan Kula, Nay Bonson Nakodi, 4 Alule Kanifari Kulu Mako Beta Kula, Allah Kibonosi Kuni Tinlaji Kunika, Saladu Noelnye, Kuni Ala Likanata Kadi Anna Musumen Felama Kotunu, Ko Alal Munu, Alal Sabari Kibonosi Kondo, Kamaso Lukun Bamenke Kibonosiro, Masabakuni Ole Salalnya, Udilo, Alkokunima, Kayaka Beladin Kuna Moba Baraman Kaulodi, Kubeta Kula, Tayudi Baraloka, the Alliance Lanya Baraldi, Aulika Santa and Saban Konkoro, Farafina Kono, Farabelakono, Ibaramenka, Dunya Benam Su Anitele, La Cheikh Souleymane Sidi Moba, Adna Kanakuma Anna Musumen Yassise, Adna Kan Hamida Kamobala, Alete Hamimen Radi, Kuna Aida Kala John Damansale Kunamenka Sanda Kaduda, Kula Folon Nicola Bay Mansamentadi, La Cheikh Souleymane Sidi, Elephant Baraka Mansauli Yebi, 4 Alana Maxine Nemanya, Mobakoni, Ayola Dina Kambi Kalasabati, Naislama Dina Kunidi, or Kayaka Moba, Ababa Anna Musumen Kunibisla Mamma Mense, Kalhamina Kulukuname, Adnasra Nuta Sian Kunika, Kuma Anna Musumen, Allah Islayok Malukunika, Kubeta Kula Likanakan Kata, Kadifarafi, and Ifra Bella Nakunumaka, and Islanya, Allah Islayakuna, Tulagama, Aluna Kunarabadi, Julikunimaka Masro, the Anka Juma Kunukusika, Fula Blancuna, Kaiki Blancana, the Alasuna Mania Fukunka Kanini, Sankono Dukona, Helen Kokondo, Adnakano Bella Nakumasro, or Umbra Bella Namfu Bignolo, Bijumasita Kuni, Alasuna, Alna Mobala Sanula Messi, and Namsula Dontolaye, and Fatima Fenay, Alasuna Nassiankuni, Mobadna Second Bisimla, Kamanka Douta Kadi, Aluma Catrete, Ka Lalikanakun Takadi, Albella Nakunima, or Watin Nanda Madu Annam Sulfenasi, and Alasuna, Alnaka Dulfenakumaka Messi, Al Sawanaka no Catrete, Alamen Famuna Mobakuna Kurabina, Cheikh Souleymane Sidi, Catrete de Kurban Nakuma, near Association Nudin Islam, Alamen Famuna Kunukundo, Santan Saban Kunukoro, Kuma Kunintina Banakoni, Alnakan Hankisan, Udulida Cassis, Kulaka Belladena, Abubakar Siki, Manjutre, Oleana Giala, Su Anitele, Amara Sanfina Sangre, Catrete Surturuma, Ule Dantella, Wati Belladina, Nudin Tivika, Catrete Radio Kunima, Anitele Babolo Kunika, Amra Belladinfo, and Amado Annam Sulfenas, Alnakan Famusro, Ulakmakan Fenama, Anakosima Seduni. Nouroudine TV,
La vision de Cheikh Suleiman Sidibé. bade no comme an kayda ka Allah nyame masise ko alkasiya binyon lo men bona almake dinkra lo kana wala suduni an wala janna an musulu alkasiya yam binyon lo adna se kana famia so do la sanul ma Allah ne mo ba magana jime ma bi kana nudin islam magben kana bata jama magben jime ma ni Allah subhanahu adna dul kuma kana mesise an mado an musu mala adna se kana tofo abona ro men bi adno fo katrete hamina ko me Allah bi wal ma tandul kana men bakale bulo bi kayda ka jama beladne na mo banna ko kana ila Cheikh Suleiman Sidibé di anna initele anike ito ka bomi nto nai mawulare ka bo farana gbanwure ya nde konoro filni nde folole tunima aye ko labaro ha kilasi tani fila abani wele ko wala ko ansela kebe wara ha nyamiti amma dialo nde fanambar to kasi ko jula na hankilla mirila jankaro baran soro kamba de malum magbe kana ya njena la butun na la be kalmo solo ko nyima butu o ko do ndan kuma wati bela sina ndito na le wole beni jankaru ko nyima butu fo binyo lo butu mara na butu mnan wole konoro filima aidu abuke nyi kam fadila kene kande na aidu abuke njende na kula ora denya wati na kabo frana kasi kankanya akaja lonna kasi ay ma usi magbe nani ma sabale magona bi kana karamosulo kini jige karamosulo di no kala jile ko ni ma kusebe na o kala jile maka karamosulo magbe aidu abuke ninde nu ga ninkei kam fadila kene kande na sabu dimma amma gbeni wala ka ala magbe ka karamosulo magbe alu frana ya la ko mena anyi farana anya ko mena anya ko mena feo kwa kanyi ko ba do abuke yala ri deme idi sabu masoro ay madame ka do abuke njende na kula wole amagbeni wala awa ko sebe bade no alba famia soro anna musula kuma kama bona frana le kana binyolo andina kana mado anna muso menna bade no kayda kal belad nen kunna anna muso bele fena ya anda fe wati na adina se kana to ko bona ro men do adno fo ne mo ba magona jimena bi adina kana wila ka belad nena Nsenke ito ka bomi kabosiri Fanta kita. ko sebe ina ne mo ba magona jimama bi karamosulo Adu kenye ka kendenye ka fudu beda da bangkorongkoron ne da kai koto akude koto na wa ya sila ka subo samada ka dun nsendo alamo kada adu kendenye ana magana jigi wulela ninde muso Nurudini jama ala dandeme adandeme mansa dandeme matanen kasani duda ala dandeme adandeme fama ala dandeme mansamen ka iribalu da ala dandeme akababalu da ala dandeme alele ka kobalu da ala dandeme aka adama denda ala dandeme alele kamele kalu da ala dandeme nurudini jama ala dandeme masanen ka waliji nindi ala dandeme ala nurudini jama ala dandeme masamen ka braka dendi ala dandeme aka duawu dendi ala dandeme karamoka fo musolu nye ala dandeme kaliyalu fudu bunya ala dandeme aka fo denenu ye ala dandeme kwaluye moyi balu bunya ala dandeme aka fo luti lunye ala dandeme alu hina jema ya lula ala dandeme aka fo silama lunye ala dandeme kwanya tasabiya luta ala dandeme kwanya huridili ke ala dandeme kwanya girela saike ala dandeme ambara girela saike ala barandeme ala bada waliji nindi ala barandeme ya sali ala sali nurudini jama ala dandeme ya sali صل على محمد وعلى آل محمد وسلم دمويا كمبرا صلاتوك كلاي صلاتوك كنن كواي كتندوك علي
jamani bɛɛ la tando tɛ fɛn la lamɛn na mansaya kan danfɛn bɛɛ fɛnɛ y'i makun ka bɔ mansa min kofɔ ma o tɛ fɛn nasi lamɛn na mansaya rɔ n y'a fɛ ni na molu ye yafa ɲini mansa wele fɛ Nurudin ni molu menu ye n fɛ gbata nin kɔrɔ bi di masini ma Nurudin ni mɔgɔ minnu ɲatɛ dɔ yan falu ɲa ye televizɔn ne dɔ ka mafilɛ fɛn fɛn ni lani alala kilenya ni alala julu sara la molu ye yafa ɲini kɛ ala ye kɛlɛ le tɛ ni ala ma n'a ma dunya danfɛn mɛn ma i tɛ sila sɔrɔ a tɛ dunya danfɛn si ma na i mɛ mantonu dɔ kisi ni nama ba ye ni mɛ mi sɔn ne i mɛ la kilaya ma ka ban k'a kumakanu bato wɔrɔ Nurudin mɔlu a cɛ n'a muso hali ni mɛn tɛ Nurudin lɔ n'i ye ala ko le ma an ye yafa ɲini ala fɛ minnu ye n fɛ gbata kɔrɔ ka hankililu kɛ kelen di ka miiriyalu kɛ kelen di ka ciwolelu kɛ kelen di ka wa alla kila ma sallallahu alayhi wa sallam ka ban ka wasi ala ma n'an bɛna ala tɔw fɔ sisan jama di kankɔrɔta a ye fɔ an bɛ a fɔ kelen di an ye fɛn dɔ le ɲini ka ala la duniya kɔnɔ fɛn wo bara sɔrɔ a tɔba fɛnɛ dɔ kale mɛ an na jija a tɔ mɛn to ne wele ye o kɛla an ta di n'an tɔɔrɔ fɔra mɛn y'an bolo dɔ wodi tɔ an bolo dɔ a t'o bɔla an bolo o kɔ mɛ a tɔ mɛn to ne an fɛnɛ di t'o kun fan dɔ ni ala k'i sɔn ka sababu kɛ k'i bara ale wele a b'i sɔn fɛn mɛn na n'i le k'i wasa don weleli dama wɔrɔ a nɔ mɛn dili ma a t'o boli bolo o kɔ a tɔba gbɛrɛ mɛn ye mɛn kasiya i fɛnɛ di t'o kun fan dɔ mɛ n'i k'i jija i la jija de kɛ sababu di dunya lolo a di tɛmɛ bila la a bonba dɔ n'i ka Nurudin ko ma filɛ ko ye dɔ mina la san fɔlɔ mɛn na mɔgɔrɔn fila le tɛrɛ mɛ an ma tɔɔrɔ fa waati wele la a tɛrɛ fɔla ko kamirenba ko le an ma tɔɔrɔ fa waati wele la a tɛrɛ fɔla ko musolu la layi solo an ma tɔɔrɔ fa waati wele la a tɛrɛ fɔla ko jena sintana ko le an ma tɔɔrɔ fa waati wele a tɛrɛ fɔla ko nafolo ɲini ni rɔ ko ala ko tɛ n ma jamuni ko mɛn bɛɛ la a damina wɔrɔ o fɔnɛ molu da rɔ ɲaami n'a tɛrɛ n jo rɔ ten de n nɔ n cɛla fɛn mɛn bɛɛ kɛlɛ kan sa kɛlɛ bara boyana kɔni mɛn bɛɛ fɔle bɛɛ sago le i dumuni da rɔ manikalu ko jɔn tɛ to la fɔ rɔ k'i totɔ cɛ le rɔ ko nin san fɔlɔ n ko le ko ne ji kɛra fɛn wɛrɛ di jama ye tiɲɛ jama ye jɛnsɛn nin don ji ye ala kelen de di dunya tele o tele mɔli la fɔ ko kudale tɛmɛna bilala rɔ an tɛ jama ladɛ waati rɔ ka sababu kɛ jankaro nin di k'an kana tɛmɛ mɔgɔ 30 kan an bara b'o dɔ bi an bara jumasɛli dɔ min na bi alhamdulillah ni ala sɔnna laji solo ye mansa min kilila alu ye limanaya mansaw la kilenya ma
molu kana limanaya laji soloko ma laji soloko tɛ labana dumuya ala ko le labana dumuya dumuya kaburu maslani nin tuma londo jama ye sara la ka den mɛna nin tuma londo molu ye kɔnɔdɔ miiri la den wo kumakan ni a jiyalu ma kɔnɔ a yɛrɛ tɛ yira gbɛrɛ kɔ cɛwoli min di o rɔ tɛ nɔgɔya ne bolo ne ye mari kiri kan a wele cɛwoli berelu bila n doni dɔ yanni n bɔ tɛ dunya rɔ n'i dun bɔra dunya rɔ hankilima bɛ hamini kɔ de la mɔdenw den tɛ kiri kɔ di i ɲɛni kele kiri kɔ di bɛɛ den kana ya kuma o ma adamaden yɛrɛ i den o tɛ kiri kɔ di dɛ i yɛrɛ ɲɛnike o le ye kele ile kɔ di n'a ka sɔrɔ ko mɔɔ den ne kele kɔ di Allah cila sallallahu alaihi wasallam a ka den sɔrɔ dumuya a bɛɛ bila d'an ɲɛ denmuso kelen min tora a kɔ Mali Fatumatu karo 6 k'a fa ko sara kɔni ani ɲɛninke min wani ala yɔrɔ ɲɛninke o la bɛrɛya kosɔn ɲɛninke o bara don diina rɔ bi ka ɲɛninke ka a kɔ la sabati i wɔtɔ yɔrɔ jumɛn dɔ bi n'a dusuma i bolo n'i ma Muhamadu ko fɔ mɔlu don b'a se kiyama kɛnɛ kan fɛnɛ ko wɛrɛ tɛ Muhamadu ko kɔ a bɔ ni ɲɛninke le rɔ ani ala la latɛ ala le ka kɛ suwandi di tura kelen san fa mɛ ɲɔgɔn ma da a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ danna ka se buru fɛ lo ma mɛ na kun kɛra dunya rɔ bɔ kun kɛra la fɛnɛ danfɛnw y'a lalo a kan kiyama kɛnɛ kan fɛnɛ o kɛ to an ma jima fa mɛn di o jima fa bonya fana na ala le la k'o d'ale ma kelaya mɔtɔlu tɛ ma wɔrɔ mara alamadiya n sawalen de kuma minnu fɔ la tumbo ani baba ka fɔɲɔlu bɔ n da rɔ ala le kolo donna rɔ layi solo siile yirikilu ye n kana furulalu ye n kunna dunya londo ye kɔrɔ adamadenw natɔ lomi ka fula wo bɔ n tɛ ma ɲininkala bɔ n'a bɔbaliya ma adamaden natɔ lomi ka duruki bɔ i tɛ ma ɲininkala yiriki bɔ n'a to i kana i la sagoto rɔ adamaden natɔ lomi ka dugu i si bɔ n kɔnɔ i tɛ ma ɲininkala an ye don b'an ka don o ɲininkali jebiti ma lomi dumuya ye silan loni ye mɔlu ye na ne ye yɔrɔ min dɔ ko mɛ bi mɔgɔ si le tɛ don ne si bon kɔnɔ ni ne ma dunya ile la doni ma mɛ lon kelen ye kɔrɔ o lon dusa b'a gbɛ lomi adamaden dun di don bon wala ne yɛrɛ tɛ ma ɲininka hali n'alu ka salamu bila fo ni mɔgɔ wɛrɛ k'a jebi ne sen bɔnen o jebili dɔ n'a ka sɔrɔ ko o bɛɛ la tɛ ye mansa min bolo mɔlu y'i bolo bɔ fɛn bɛɛ de don an y'an sɔn bɛɛ o la kelenya rɔ nin tuma lon don tumbulu ye karamɔgɔ solo da rɔ jama mɛn na kan di nin bɛɛ y'i wuli ten ko n wɔtɔ layi solo yɛlɛ ala la tɛ dɛ n'a k'o bɔ ne rɔ ko rɔ bi a b'o bila yɔrɔ min fana na jama de gbidi ka wari tunya ye tunya le di hali ni tunya ti mi kadi wuya ye wuya le di hali wuya ti ba san ba jɛrɛ ma tɔ kan wuya ye wuya le di ni ne dalilu ye ala le di mɔlu n'a kɔrɔ ali ni kibaro gbɛ ali ni fani gbɛ ka na n ye bi dimasini ma alu ye den kɛnɛyaw ma dɛ ni ala sɔnna hali ni suma dɔ di bɔ ne fɛ yan bi dimasini ma suma kasadumalan kasadiyalan hali n'o di bɔ ne fɛ yan bi i n'o kasa y'i kɔ bi i ma parifɛn fɛ b'a ye i ma wusulanjeni n'a ye i n'o kasa duman don a don i la lu ma mɛ fɛnɛ b'a ɲɛwulun tɛ i la ko i la hɛrɛ bɛnnen tɛ o ma o don a yɛrɛ ye kungo bolo gàtɛrɛ i ni mɔɔ ma sɛ don e kɔrɔ mɛ ka ala la kɛlɛ diya ne ye ala kɛlɛ i ni mɛ kɛlɛ la tɔɔrɔya ye ne kelen de kɛ i yan t'i sɛ don ɲɔgɔn na ala ma kabani ala mansa sɛnɛma de ala mansa kɛnɛ de ala fanka t'ale de yɛlɛma wɛrɛ t'ale danfɛn si tɛ se a bɔra la nɔrɔ ale le danfɛn ninnu bɔra i la yɔrɔ
o fanka mansa men bolo nin son beni wolelo ni ala sonna amra nyona kafo bidi masinima aluna ne hamine di karamo solo fene ni hamine sile ne fene ni kono do filile sile ko setenye fanka tenna ni ala sonna kibaro gweni ye momo kana nyen son bela ala ledo nin dalu kera sendo di alu ye na kan bero kaluli mana ya nin ne ma ko ne ala ko le ma kasoro ne ba do bona ne ko gore le ma ala ko te ni wole etunya de fio ne no fani ngbe ko kibaro gbe ani tel la fani ngbe me no tela njere ye miri me no aro ala ya bele kembole malo ya di na kasoro ne molu magbe nka ki kilene kasoro flana ngbe nsi ni so na me do kalo ile alama nindo mbulo ila kilenya lema ni ala sonda ni ala sonda ni ala sonda itebe muso di fio itebe nche di fio kunne no koro nurudini fanintala kolu barambon korotela ko wole korote hamiyen kambi idi be abolokolo ni akongo todi me alu barambon korotela ka kibaro gbani tibulo ita me itai toro ya bele kara musoloka me dobra bon basila ate kum basilo jina do brana ka benanta le mo kunnato ate kum jinalo jinaju jina nyal galalu ko tedi jinaju murjulu tesi subagalu tesi somalu tesi suyani gbeti lu tesi kundo kumalalu tesi atone mema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nimbela dena angre yemuni wala yi ala yeslanyedi nalo aydo jawkande am be fene yeddu wo ke nyonye ya ki jireye ala yeddu ini la rabbi kulu te kabo asuso koluma ni do na ala soso bona wata nyina suma doledi ni do na ala nyeslanye bona dumu ya wata kuna ire doledi ka ala dunye ana nyon nakafone ka ko ke nema ni wasani korota de ala mokera ni ala sona ni ala sona dumuya ni ala sona so wani bidi masini made ni ala sona nurudin mola lui doja anye ko memma na lo ni kada ala koma amba sarki ama kena ka tu yabe ye laji solo ye molu kili ka memma na bumuni te ko gore ma fo ala la kile nyale ninne te dunya do lomi adi lonko mo ko men lona mfa ko manyami woro anye ya fanyi na ala fe ka ala toni fo ka ala sonko nyama baba sine nyedu wu daluma ka fatiata ay wo nema di ay la lulu kono sutura ni hijabu ani noro ani wasa mo men ya ala ko fola ani men ta ko fola wulu te kanya men islani alanye ani men te islam alanye wulu te se kanya la mo men tileni ani men telenente wulu te se kanya la mo men ye hinala ani men te hinala dumu ya wulu tana kanya la mo men du sukun salima amonyon na kula dando ani men du sukun nogoli amonyon na ko nyaboro wulu se kanya la yoro mo men aramadin ni yesawali monyo na herelela ani men yesunu na monyo na here ye koro wulu se kanya la ala yoro brazila ora anye ko mema be doki don senga anya to alabulo alabulo mema wala yetunyadi astaghfirullah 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 اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم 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 اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا الله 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 يا حي يا قيوم يا الله. الحمد لله رب العالمين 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 الحمد لله رب العالمين. بيهم علي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك مستقيما وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
في العالمين إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولكلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أي بيتي لا سنايبو. Kafala kagela kela de membalu ala tale tunyadi ala gila famala la te masanya le limari le tanula ite la malo la ite trompela ala la maramadiana de ite la malo feo ite la malo la ite trompela Basmana diana de ite la malo la la gila kadiala ma Karamasolo la kodina la kelenema la gila kafala nye Karamasolo la kodina la kelenema ali na ifuruke la beijanto ni ala sona te la malofeo baraka de ne do wuda te la malofeo ni ala sona te la malofeo baraka de ni do wuda te la malofeo iya kala ala lenye ala la iya fola ala lenye iya kala ala lenye ala mbasmana de anande miri salama kafala ro kakela ro silama yala sabati ba miri salama oyela ala wolona ala nyesilanya jo jara yele oyela wolona Nurudi nyumbani nyamba bide bonora. Olonde bonola karamo tene nyolde bonola. Olunde bonola nurudi ni tunali tude bonobeo. Olonde bonola nurudi ni cameraman te bonola. Alama demenda alama ni nurudi ni demenda. badeno ka albelad nanfo hal bisa koni anya anna mo babrale anna wuliji na ya elhazo sexual man silbede anna musul albel don tola yawati na mo bafna rasanu kende shamanke anna musugulale ni mentre yinole abone amake dingral do akaja kankana duni kana be kana mo ba magbe na itodi ibone sojumana ma o ko ne ka ba fadi ko sebe ibrana binyole bosani mo ba fe gba koroni ina entre hamna ko jumana bi ina ne mo ba magbe na jijmama bi na ila sexual man silbede nke ka mila ko nyana magbe ka masere ndin ni tafanfe nden ke manta wa bidanya gbawo ya sila to tanya ko no la bidana fulengi ni wuru anatenya kile sisa na dina koma amira ko na fili deni wulu do watibe mantani makoya ka babu dubudi na mesra wulu babu na mantani makoka atira wulu do wulu na botola sanin yin ndiya abotola wula ofe saka gben kawala be saka nyinja ada sanin yin masini wuda ka masini mina ko date ko ofembe gense aka mente da kunko ko woke ofina na biyan sarari inde wado wuledo nke kambila konyana alutere ko ka masule do wiki anya de musena hu de nke na hu kwa do wiki ana bonko na de wolinye kwa la ba be fadila kenla ka be la harge kenne yaka ka be fe du denika ka be fadila kenne ka be so ka be lan talika fadu soron la ko na la la ko ni kramos loro ko sebe ada he anu ko ni la nala
ne la nala nke la nala anye jumasilero jumasimen beni tu karo tilimo ani sema sanwa fula ani mwana albra ala kurasi koko temina anna mo babra belbra famya sura belad nen kono koma anna musul bona al marketing kala lo nyama ma wula sudun ne wula jana kana mo mama albra woye bayti mo men lane albra wuliye sanu kende men ya anna musul men bulobi ni kama fene alhamina ko lu fayda al tekelendi kuni abona nyona kama so mo fe hamina ko rasite allabi wuli al bonson na kodi alu men singina la kunna bisu intele wule kuni wodi or kayra kal belad nen la sexual man sibe alefena ko adi anna musul men mademe asiko lo mayra belad nen kunna ala ko aldin na kodi sabat nyamma adi wuri kinyame ma kama so muso sema so na jabono siro wulu den kunna kuro or kal belad nen fo la sexual man sibe mo baka sanu kende men fenanke bi alba fo meso ma kadam na ala islam ko mollema kaban kala ba ala islam ko mollema kayra kada badin belad nen kunna ko anya islam alanye kama so ko wulu manna anya joyi ma kuninta kaban kayra kada badin na kunni ko anya nyalile ke ama ke kenya kenya ro kunni ko anya nyalike kama so ko nyalike la fanto wulu kun kafsa wulu ma alanye katemi juya juman kala kunin kan ro ko anya nyalike nyali fanto belad ne juman do manna ma ba ko anya ma ba belad nen kunna mo bala sranu wala fa so belad nen kono ko ma kalfo wati na kal kununke la sexual man sibe santan saban kunun ko ay bara men kan wulu kun wodi wulu kun nakala nam sul kayra ka bayti duman kun do sisen ko jazakallahu khaira ko ala misrak la khaira di kama so mun fe ay barakalan ke men kun kambe asrate kebulo be asrate musubulo asra jombulo wala kun yema sabako ndi ko ala ma asra khaira la ko da ka belad nan kunna ro amra fo binyolo amra sanfina sangade katrate sulutu ma wala tre kuma bulla be kadan tali kelnye de camera jono bulo kala ja katrate ba internet ko ma wala kun abakar siki manjutre di kal belad nan fo ni ala sunna ma mo wala program ko ni ala tunu tv la fe wati be al to réseaux sociaux ko ni suivi la ni ala sunna ma ko ko babo mo ba kun na program kun do ka bon mawru han ko wasi ko le manduma lañe alna fa so belad nen kono koma amra fo anan ko sima wati bre wassalam. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidi. مولاي صل وسلم